Diphologolo tsa ko polaseng, Phetla. Tutugang. Cow. Seng Sekgowa, bala Setswana. Cow. Bala Setswana. Kgomo. Nnyaa, bala ka monwana wa bala. Kgomo. Phetla. Pig. Klube. Sheep. Keng. Duck. Pidi. Horse. Pizza. Phetla. Chicken. Kgogo. This is a long name. It's okay, le ka fela bobo. I'm going to do this one and then this one. Go siame.